Kali-euq garkawv dmq, zanrsanrkhof dmq, nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baf maqjur, ngar nae yawtuq le. Aernae, uiqnan ghofdaef zaqlanr naeq-aer dawqcawq puq ngae nga laer ngeur nar, ngar nar, mirnan nan maqja jir aqmir par tsaf-awr nae, ardui Aqkaqzaq-euq khoftov lavtof khof-eu par jaqmyawf naeq le. Ngaq lar siq, ardui zaqnyir barlar nga laer ngeur nar, tsaq ngawq tiqsiq tsaq nga. Aernae, tsaq ngawq tiqsiq-anr tsawrmawq tsawrkhav jmq nga laer ngeur nar, dawqdaq teulof daqtaq-eu jav nga. Myarkeuv tsaq ngawq mqtav lavtser tsaeq lar mir-a. Tsaq ngawq tsaeq-eu laer aqduimaf siq-eu, myarkeuv tsaq ngawq uq-anr dawr-aer jav ngae, tsaq ngawq lavpyur maqmuiq tiqpyawq ja-aer jav ngae, tsaq ngawq laejae ciqkaq baqlaq, ngaq myar yarsaq dmr jawr saq-awq. Sanqtawq guqci cirshaev yaqlaeq daef-aer jav ngae, sanqtawq guqci cirshaev yaqlaeq daef nmr maqtser-iq, paf shiq paf oer maqmuiq-eu mirnav panq-awq. Paf muiq paf jaq mqtav lavtser tsaeq lar mir-a. Aqcawq cirtanq orlov maqshaer nar, dawqpae cirka yawshuif maqtsaeq ciq. Bawrtsanq sanqlanq dovlar mirnya pafloe pafluf, myarkeuv tsaq ngawq mqtav lavtser tsaeq-aer jav ngae, maqmanr tsaev laq ma manr ter dov nya. Khar-euq nyiq muiq nya laer maqngeur. Zaqcoer aqda yardanq baele yawf laer jav nya. Yarma maqmuiq-eu tsaeq nae muiq-ir, yarjiq maqluiv-eu miq nae luiv-ir jeq. Maqmanr tsaev laq ma manr ter dov nmr maqtser. Maqmanr yadzae dzerbuv lanrlof manr nya. Khar-euq nyiq muiq nya laer maqngeur. Dzerbuv lerlof-aq nan arcar caw laer manr nya jeq. Dzerbuv lerlof maeqnan arcar maqcaw nar, sharma miqkhaeq lavdeuv deuv ya maqbawr-a jeq. Maqmanr yadzae manrle mir-a, khoerpi doeq doeq. Khoerpi doeq doeq maeqnan aryaer cawle-a laer manr nya. Khoerpi doeq doeq maeqnan aryaer maqcaw nar, aqcmq uirkhaeq ghawrpanq-aq laer jav nya. Daema nyoq puir maeqnan aqmaf caw-eu, cmqbi dae ghanr dae ja nyof luf shaq nya jeq. Tsaev laq ma manr ter bae, dzerbuq aqma manr ghaq jur-awr nae, smr gaq yadzae manrle mir-a yarka kakhof. Khar-euq nyiq muiq nya laer manr-eu maqngeur-eu. Myarkeuv tsaq ngawq cirka bala dov ngae, maqnoeq nafni taqjawr-awq, maqdur nafni taqyuf laer manr nya jeq. Ardui paeqzaq jawr ngae sar-awr nae, caerka siqyoeq jawr ngae maqsar. Ardui maernmr yuf ngae tmq-awr nae, caerka lafmanr yuf ngae maqtmq nya jeq. Shawqlo mqbya poerdoer lar ngae, yarzaq poerma tiqdzmr ghae-awr nae, caerka siqyoeq maqshawr-eu burshawr-awq. Pulanr miqnmq jawrma miqlor, jeqle uqduq kanrkav taq mr. Shawqlaw cae tsmr keuvjawr taq ciq, lanrkhmq shavma lanrshir mr. Yaghanr kama lanrmuiq mrbeur laer dov nya. Caerlaf caerka mr ya shar ngae, smrmuiq mawrnyir shir ngae taqduq. Yardzer tsaev laf coergm shir ngae taqpyav. Khar-euq nyiq muiq nya laer maqngeur. Tiqnan maqshaq, tsernan maqsar. Tiqnan maqmr, tsernan khawf maeq shaq nya jeq. Myarkeuv tsaq ngawq nyir ba ir-awr, tsaq ngawq lavpyur maqmuiq tiqpyawq yaw-ir mir-a. Khoergar smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq, zanrsanrkhof dmq, nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga.